Hola, ¿qué tal? Bienvenidos. Mi nombre es Carlos Eduardo Rivera Montaño, estudiante de Logística y Transporte. Hoy vamos a hablar un tema sobre física, sobre los efectos de sonido. Tenemos tres quiz a los cuales vamos a dar respuesta. La primera nos indica que las compresiones y las rarefacciones es una onda sonora. Viajan en la misma dirección o en direcciones opuestas unas de las otras. Pues se dice que una comprensión es una zona de alta presión donde las partículas son más juntas, y una rarefacción es una zona de baja presión donde las partículas están más separadas. Ambas regiones son parte del mismo frente de ondas que se desplazan hacia adelante, por lo cual ambas siguen la dirección del movimiento de las ondas, por lo que de la presión alta avanzan en el mismo sentido de la de presión baja. La segunda pregunta nos dice que ¿cuál es la distancia aproximada de una tormenta cuando observa una demora de 3 segundos entre un destello de un relámpago y el sonido del trueno? Pues se dice que la luz viaja a una velocidad de 300.000 kilómetros metros, y la, el sonido a una velocidad aproximada de 340 metros segundos. Para hallar este valor, para hallar la diferencia, calculamos mediante la fórmula de distancia, que es igual a velocidad por tiempo. Tenemos los datos de 340 metros segundos sobre el tiempo de 3 segundos. Esto nos da un resultado de 340 metros segundos por 3 segundos, que nos da un valor de 1020 metros, 1000 metros de diferencia que tiene entre la luz y el sonido. La tercera nos dice que una embarcación sondea el fondo marino con un sonido ultrasónico que viaja a un promedio de 1530 metros sobre segundos en el agua del mar. ¿Qué profunda es el agua de mar si la demora del eco desde el suelo marino es de 3 segundos? Pues vamos a calcular, pero para ende vamos a decir el sustento que nos basamos a esto. Pues se dice que para calcular la profundidad mediante un eco debemos considerar que el sonido recorre una distancia de ida desde hacia el fondo y de vuelta hacia el barco. El tiempo total sería de 3 segundos al corresponder el recorrido de ida y vuelta. Por lo tanto, el tiempo que tarda el sonido al llegar al fondo es de la mitad del tiempo total, de 1.5 segundos. Como la distancia incluye el viaje de ida y vuelta, la profundidad de esta nos da un resultado de 2.296 metros. Muchas gracias.